أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفهما وإخلاصا وعملا مبرورا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аввал башлап Аллагьгъа макътавлар болсун, Аллагьу Тааланы бизге берген гьар ниъматына, я Аллагь. Аллагьу Тааланы бизге берген ниъматлары кёпдюр. Бирлерин гёребиз, бирлерин гёрмейбиз, бирлерин билебиз, бирлерин билмейбиз. Гьарисине Аллагьгъа тийишли кюйдеги макътавлар болсун, я Аллагь. Тиллерибиз де, юреклерибиз де Аллагьгъа макътав этеген болсун, я Аллагь. Аллагьгъа дагъы да макътавлар этебиз, Аллагьу Таала бизин динни сакълагъан саялы таза кюйюнде. Бизин дин таза кюйюнде сакълангъан, Къуран таза болмакъ булан, Къуран сакъланмакъ булан, бизин дин таза болгъан, гьадислер сакъланмакъ булан. Ва бизге шону сакълап, таза кюйюнде алып гелген алимлер бар экенге Аллагьгъа макътав болсун, я Аллагь. Амин. Ондан сонг биз Абу Шужаъ китапны охуп, намазны гьакъында айтылагъан бёлюкню китапда битдик. Лап да уллу, лап да агьамиятлы деп айтагъан кюйдеги бёлюклени битдик. Гьали биз етишдик Китабу закати, закатны гьакъындан айтылагъан бёлюкге. Не затда закат борч бола, нечакъы бермеге тарыкъ, къачан бермеге тарыкъ, къачан бермеге тарыкъ тюгюл, шу затланы гьакъындан сёйлежек гьали гележек дарсларда. Фикъгьи деп айтагъан зат, гьали биз охуп турагъан зат. Не зат тарыкъ, не зат тарыкъ тюгюл, не зат ярай, не зат ярамай, не зат борч бола, не зат шарт бола, не зат рукну бола, ону англата. Амма тек муну билгенче алда биз билмеге тарыкъбыз закатны агьамиятлыгъын. Закат, биз билебиз, ислам динни беш багъанасы бар. Шо беш багъананы бириси закат. Закат Аллагьу Таала гьар кимге борч этмеген, Аллагьу Таала закатны борч этген янгыз олай адамлагъа, оьзлеге байлыкъ берип сыйлагъан адамлагъа. Сыйлагъан ва сынагъан адамлагъа Аллагьу Таала закатны борч этген. Закатны береген адамлагъа Аллагьу Таала уллу сююнчлер де берген, закатны бермейген адамлагъа Аллагьу Таала уллу къоркъувлар билдирме де билдирген. Закатны гьакъындан айтылынагъан сёзлени арасында бар булай сёз: закатны бермейген адамгъа къаршы дав да этилине, закатны бермейген адамдан гючден де ала, имамны борчу бола. Гьали бусурманланы имамы, башы тутгъан адамны борчу бола гьар закат береген адамгъа, бермеге борчлу адамгъа айтмагъа: «Закатынгны бер», — деп айтып. Шолай. Закат бек агьамиятлы зат бизин динде. تجب الزكاة في خمسة أشياء. Закат борч бола беш затда. Беш зат бар, оьзюне закат борч болагъан. Шу беш затдан къайры затлар нечакъы кёп болуп къалса да, адам олардан закат бермей. وهي, о закат борч болагъан затлар: المواشي, гьайванлар, والأثمان, гюмюш, алтын, والزروع, чачыв этеген затлар, والثمار, терек береген емишлер, وعروض التجارة, савдюгер. Шу беш затда закат бериле. Гьали шу беш зат деп айтыла, шуну ичиндеги гюмюш, алтынгъа гире бизин заманда юрюлеген акъча да. Гьали буланы гьарисини гьакъындан бизге терен кюйде англатажакъ, не затдан нечакъы болса, не зат бермеге тарыкъ, ону англатгъанча алда гьарисини шартлары эсгерилежек. فأما المواشي, гьайванланы айтсакъ, فتجب الزكاة في ثلاثة أجناس منها. Гьайванланы арасындан уьч тюрлю гьайван бар, оьзлерден закат берилеген. وهي, олар да: الإبل, тюе, والبقر, сыйыр, والغنم, къой, мал. Шулардан бериле. Уьч тюрлю гьайван бар, шулардан закат бериле. Къойну ичине гире эчкилер де, сыйырланы ичине гире, гьатта гамиш де. Шулардан къайрыларына ат болсун, яда адам, гьали юрюлмей о зат. Алда адамлар базардан барып, биз гьайван сатып алагъан йимик, адамлар оьзлеге къуллар сатып ала болгъан. Къуллардан да берилмей болгъан закат. وشرائط وجوبها ستة أشياء. Шу гьайванлардан закат берилмекни шартлары алты зат бардыр. Биринчиси, الإسلام. Адам бусурман болмагъа тарыкъ. Бусурман тюгюл адамгъа барып айтмайсан: «Эй, закат бер», — деп. Бусурман тюгюл адамгъа биринчи барып ислам динни къабул эт деп айтасан. Ислам динни къабул этген заманда намазны билдиресен, сонг закат. والحرية. Адам оьзден болмагъа тарыкъ. Оьзден деп айтагъан свободный адам, къул тюгюл. Къул адамгъа закат борчгъа салынмай. والملك التام. Сен закат береген гьайванынг полноценный кюйде сеники болмагъа тарыкъ. Гьали полноценный кюйде сеники деген затдыр. Мисал учун, мен биревге звонить этемен, о магъа айта: «Мени 40 къоюм бар», — дей. Мен айтаман: «Мен аламан оланы сатып», — деп, акъчасын йиберемен. Магъа гелип битмеген уьйде, мени аралыгъыма гирип битмеген ёлда яда гьали де онда. Шо затдан мен закат бермеймен. Шо мени къолумда болгъан заманда, шо заман закат бериле шондан, гьайвандан. والنصاب. Нисап болмагъа тарыкъ. Гьали мени эки сыйырым бар буса, эки сыйырдан закат берилмей. Шо санаву етишмеге тарыкъ. والحول. Йыл гетмеге тарыкъ. Гьали, мисал учун, мени 40 къоюм бар, гьали алгъанман, тангала магъа закат бермеге тарыкъ тюгюл, бир йыл гетген заманда закат бериле. والصوم. Савму деп айтылагъан зат багъылмакъ. Гьайван багъылагъан гьайван болмагъа тарыкъ. Ай, авлакъгъа чыгъагъан гьайван болмагъа тарыкъ. Мен гьайванларым бар, мен оланы йылны узагъына аранда сакълайман, олай гьайвандан закат берилмей. Закат бериле йылны кёбюсю яны, йылны кёбюсю яны авлакъда бола. Гече геле, гюндюз авлакъгъа гете. Шолай гьайвандан закат берилмеге тарыкъ. Гьали булай болуп къалса, гьали къышда 2-3 ай да аранда турса, огъар закат берилмей деп айтылмай, огъар закат бериле. Закат бериле. وأما الأثمان. Саман деп айтагъан зат айтсакъ, فشيئان, эки зат бар. الذهب والفضة, оьзюдюр. Саман деп айтагъан зат булай акъча деп, нечик айта огъар, багьа деп, багьаланагъан затлар. Оьзюдюр الذهب والفضة, алтын да, гюмюш де. وشرائط وجوب الزكاة فيها خمسة أشياء. Шу алтында да, гюмюшде де закат берилмекни шартлары да бардыр беш зат. Беш зат. Шу алтын, гюмюшге гирип къала акъча да. الإسلام, бусурман болмагъа тарыкъ закат береген адам, шу алтыны, гюмюшю бар адам бусурман болмагъа тарыкъ. والحرية, оьзден болмагъа тарыкъ. والملك التام, полноценный кюйдеги муну мулкусунда болмагъа тарыкъ, меники болмагъа тарыкъ закат бермек учун полный кюйде. والنصاب, санаву да етишмеге тарыкъ, нечакъы берме тарыкъ экенине. والحول, йыл да гетмеге тарыкъ. Йыл да гетмеге тарыкъ. Мисал учун, мен бугюн болду мени 1 кило деп къояйыкъ алтын. Тангала закат бермеге тарыкъ тюгюл. Бир йыл гетген заманда шо барча алтын менде болса, сонг беремен закатны. أما الزروع, чачылагъан затланы айтсакъ, فتجب الزكاة فيها بثلاثة شرائط. Муну уьч шарты бар. Бу затланы закат берилмеге уьч шарты бар. أن يكون مما يزرعه الآدميون. О оьсген зат болмагъа тарыкъ оьзюн адамлар чачгъан, оьзлери оьсюп къалгъан затдан закат берилмей. Сени бавунгда сен чачмагъансан, бир затлар оьсюп къалгъан. Огъар закат берилмей. Бир урлукълар ташлангъаны просто так, оьзлери чыгъып къалгъан, сен чачып къарамагъансан. وأن يكون قوتا مدخرا. Дагъы да болмагъа тарыкъ оьзюн сакълап болагъан кюйдеги чачыв юрютеген зат. Сакълап болагъан кюйдеги зат болмагъа тарыкъ. Бузулмайгъан. وأن يكون نصابا. Нисабы да болмагъа тарыкъ. Нисаб деп айтагъан определённый заты болмагъа тарыкъ. Килосу деп айтып къояйыкъ. Определённый килосу болмагъа тарыкъ. Размери болмагъа тарыкъ определённый. Гьали бавунгда чачдынг, бираз гьабжей жыйдынг, ондан берме тарыкъмы, тарыкъ тюгюлмю? Шонда гьали айтылажакъ санавгъа чакъы етишсе, шо заман тарыкъ. Етишмей буса, тарыкъ тюгюл. وهو خمسة أوسق, о да дюр 5 вускъа, алдагъылар шу вускъа деп айтып санавну юрюте болгъан. لا قشر عليها, оьзюню уьстюне къабугъу ёкъ кюйде оьлчеме тарыкъ. Оьлчеген заманда чекме тарыкъ. Гьали бу бизин санавларман бола 612 кило. 612 кило болмагъа тарыкъ. Гьали шо къут деп айтагъан зат, азыкъ деп айтагъан затгъа гире будай да, арпа да, гьабижай да, дюгю де, бурчакъ да. Шу затлар гире. Гьали бизин заманда алимлер язгъан китапгъа къарагъанда шолай айтды. Будай, арпа, гьабижай, дюгю, бурчакъ. Шу затлар 612 килогъа етишген заманда, уьстюндеги къабукъсуз оьлчеген заманда, чеккен заманда, шондан закат бериле. وأما الثمار, емишлени айтсакъ, терекден болагъан, فتجب الزكاة في شيئين منها, эки затдан борч салына закат. ثمر النخل, хурма, وثمر الكرم, юзюм. Шу эки затгъа салына. Алма болсун, башгъа затлар болсун, о затлагъа салынмай. وشرائط وجوب الزكاة فيها أربعة أشياء. Шу затларда, емишлерде закат берилмек учун, закат борч болмакъ учун салынагъан шартлары дёрт бардыр. الإسلام والحرية. Адам бусурман болмагъа тарыкъ ва оьзден болмагъа тарыкъ. والملك التام. Полноценный кюйде сеники болмагъа тарыкъ. والنصاب, шо нисап да етишмеге тарыкъ, нечакъы берилеген. Шо да 612 килогъа саналып къала. Шо чачыв этеген затларда, емишлерде. وأما عروض التجارة, савдюгерни айтсакъ, فتجب الزكاة فيها, шонда закат борч бола, بالشرائط المذكورة في الأثمان. Шо гюмюшде де, алтында да эсгерилген шартлар булан борч бола. Ай, шону багьасыман багьаланма да багьалана, шондагъы шартлар салынма салына шунда. Бусурман болмагъа тарыкъ, оьзден болмагъа тарыкъ, оьзюнюки болмагъа тарыкъ, тюкенде сатыв этеген адам бермей закатны, закатны бере тюкенни еси. Нисап да болмагъа тарыкъ, сатыв этесен, бир-эки затман сатасан, ондан да закат салынмай. والحول, йыл да гетмеге тарыкъ, сен савдюгерни башлангъанлы. Муна эсгермеген бир-эки зат да бар, бу тагькъикъде эсгериле, ону имам Бажури оьзюню гьашиятында эсгере. Ону бириси болмагъа тарыкъ, савдюгер юрюлегенде, мисал учун, мен бавда бир зат чачып, ону сатамсам, огъар савдюгер деп айтылмай закат янындан. Мен биревден сатып алып сатамсам, огъар айтылмай савдюгер деп. Шо зат болмагъа тарыкъ савдюгерде, товар. Шолай, шо ери де бар. Ва дагъы да савдюгер этегенде, савдюгер нияты да болмагъа тарыкъ. Адам оьзюне алгъаны, мисал учун, оьзюне къояман деп бир затны, сонг сатма тюшюп къалып, сатып къалды. О затгъа савдюгер деп айтылмай. Неге тюгюл эсе, ону савдюгер этмеге деп нияты ёкъ эди. Ният деп айтылагъан зат адам тилме айтагъан зат тюгюл, ният деп айтыла адамны юрегиндеги къастына. Шу ерде гьали бизге англатыв шартлары битди. Гьали гелеген дарсдан тутуп, гьар затда нечакъы зат болса закат бермеге тарыкъ ва нечакъы берегенин де. Мисал учун, гьатта къойлар 40 болмагъа тарыкъ, 40 къойдан нечакъы бериле. Шолай гьар затны гьакъындан, Аллагь буюрса, гелеген дарсларда айтылынажакъ. والحمد لله رب العالمين.